Hi, it's me, iamjam, and welcome to my channel. If you're new here, welcome here. So this video we're going to watch Yoasobi, Racing into the Night, Yoru ni Kakeru, the home take. So it's another video from the first take. So actually it's a year ago. So okay, it's the home take, the first take. So what's going on there? It's the home take, a video from the first take. Okay, let's go. These Japanese girls are really so amazing. They are really so こんに talented. ちは、Yoasobiボーカルのいくらです。今日はYoasobiにとって原点と言える夜にかけるを歌わせていただきます。夜のみんなの一人の時間に少しでも寄り添えたらいいなと思います。それでは聴いてください。夜にかける。沈むように溶けてゆくように、 Oh wow. 二人だけの空が広がる夜に。 Oh, I love this bit. And her voice is so mesmerizing. だけだったその一言 Oh で wow. 全てが分かった。日が沈み出した空と君の姿。 She's pronouncing words so clear. 初めて会った日から僕の心のすべてを奪った。 So this is a love song. 儚い空気をまとう君は寂しい目をしてたんだ。いつだってチクタクとなる世界で何度だってさ触れる心ない This bit makes me feel like I wanna dance. Oh wow. こぼれそうでもありきたりな喜びきっと二人なら見つけられる。騒がしい日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日を明けない夜に落ちてゆく前に僕の手を掴んでほら忘れてしまいたくて閉じ込めた日々。 When you have real talent, you don't have those stuffs, I mean decorated on your face, and just your voice will be so enough. 二人でいよう。君にしか見えない何かを見つめる君が嫌いだ。見とれているかのような恋するようなそんな顔が嫌いだ。信じてたいけど信じれないことそんなのどうしたってきっとこれからだっていくつもあってそのたんび怒って泣いてくる。それでもきっといつかはきっと僕らはきっと分かり合えるさ信じてるよ。Oh, beautiful voice. もう嫌だって疲れたんだってがむしゃらに差し伸べた僕の手を振り払う君。もう嫌だって疲れたよなんて本当は僕も言いたいんだ。あほらまたチクタクとなる世界で何度だってさ君のために用意した言葉どれも届かない終わりにしたいだなんてさつられて言葉にした時君は初めて笑った。騒がしい日々に笑え Oh なくな wow, って her voice is really so amazing. It's really so sounding so incredible. 明けない夜にこぼれた涙も君の笑顔に溶けてく。変わらない日々に泣いていた僕を君は優しく終わりへと誘う。沈むように溶けてゆくように染みついた霧が晴れる。忘れてしまいたくて閉じ
ありがとうございます。 Was really so incredible. Good. It was really so nice. Her voice is really so amazing. Very clean, very clear, and mesmerizing. Lovely. The lyrics are so beautiful. Girls really from Japan are really so talented, and when they sing, they just sing with their talent, not with their costumes, not with their fancy clothes, just their beauty and their talent. So that's it. Thank you so much for watching with me again, and I hope to see you in my next video. And if you want me to react to any video, guys, to any video, just let me know on my comment section. Okay, bye bye. Have a nice day.